Na yacaqu o Josaia Waqabaca McNamara. Au turaga ni Matuku mai na yasana o Lau. Vakatikitiki na yasana ni tamaqu. O turaga ni Bulotu i Niusiladi. Na noqu kila na taledi qo ena gauna au a tekivu tara kina, e a se dua na gauna au se gone lailai sara kina. Noqu vakanananu lesu tale va na gauna au se vuli tu mai kina na yasayasa vaka-Ra. Baleta ni tou dau tu, keitou a dau tu mada mai Lautoka dua na gauna ya. Na koro vakaturaga mai na yasayasa vaka-Ra o Lautoka, vavalagi. Na gauna ya au se toka kina na yabaki 4, 5 va ya, se gauna sara ga noqu vakasama na gauna ya se au gone yalowai tu beka. Io, au se dau na vakanananutaka, au se nanuma tu ni era dau gole mai o ira na artist, so na artist, era dau na painter, era na craft people, era dau gole mai neitou vale. Baleta ni noqu nana, o koya e craft woman, e dau caka talitali. E dau cakava na tali ibe, cakava na tali na cruiser. Na ka va ya e dau cakava tu o koya, na ka rairai vinaka, e dau taleitaka tu o koya na art form ya, na craft. Io, eratou dau qai tiko nodra soqosoqo. Era dau gole mai vale, ke au dau gole va nodra vanua era dau volivolitaki tu kina. So na gauna era dau volivolitaki tu yani va na, voleka va na wavu ni Lautoka. Era na artist ko era dau painting. Era tu e vutu, e sini levu sara artist au a sotava na gauna ya, io au sotava tiko ga e dua rua va ya. Era dau kauta mai na nona artwork i vale, era mai painting tu o neitou vale. Au qai, noqu tata, noqu nana, rau qai dau kauti au meu dau lai sarava tu na artist. So na artist eratou qai dau solia vei au na nodra material meu tara. Me qai rau tukuna meu vakatovotovo kina va nodra canvas, so na paper. Au qai dau rere na tara, vakau rerevaka na gauna ya. Io, sa qai dau tikotiko na gauna au sa qai dau cakava taudua tiko na noqu droini. Meu dau tiko ga na gauna au kauta ga mai na penikau, dua na peni se na lalaga, au dau qai cakava tu so na droini vaya. Mai na gauna sara ya sa tekivu kaba cake sara ga mai kina na noqu kila ni au dau taleitaka na droini. Na gauna au a dau caka art tiko mai kina i koronivuli, au sa tekivu raica tiko mai na kena dau qaravi na droini. Na droini vakalevu keitou tekivu mai va na penikau vata kei na charcoal. Na charcoal vata kei na penikau, vata kei na crayon. Ra na medium ya au a tekivu mai kina na noqu se gone. Io, ya vaka me secondary art material mediums, e. Sa qai na gauna au gole mai kina meu sa tubu cake tiko va na noqu taledi vata kei na kila, au sa qai dau wilika so na ivola ni ka ni art material. Na ka ni artist vata kei na material cava era dau vakadaka. Au qai raica kina ni tiko ga na professional art material era vakadaka o ira na professional artist. Mai kea au sa qai dau saga meu vaqara na art material. Io, i Suva qo na gauna ya, se dredre sara da kunea na art material. Na vakabibi na professional art material. Mai na 90s, e? 90s vata kei na 2000 vale ga vaya. E dredre sara da kunea so na professional art material. Io, au a kalougata ni keirau sota vata kei dua na artist. O koya dau solia vei au na oil tube. Na vata kei so na barasi. Vica na oil paint solia o koya vei au vata kei na barasi. Au sa qai dau mani vakatovotovo tiko ga va na material qo, na professional oil base materials. Mai na noqu vakadaka tiko mai ya, au vakila ni o koya e tiko ga na kena moimoi. Na kena vakavanitaki me ko yacova rawa na kena vatagedegede me dabe vinaka kina na dua na droini. Na sega ni o tu ga vakaveitalia o cakava, e rawa ni o cakava vakaveitalia ke o se o amateur. Ia mo sa professional kina va na droini, Ena tiko na kena idabedabe ni o vada na material, na oil base. Kea au a sotava tiko ga dua na dredre va na noqu taledi, so na ka au a saga tiko. E beta ni a dua tani na ka au cakava tiko na gauna ya. E vaka au vukica tu na rairai ni ka me tu va noqu art. Oti ya, na yabaki o 19 98. Au sa qai rogoca ni a caka dua na workshop va na University of the South Pacific. A sureti mai kina dua na artist mai Niusiladi. E turaga ni Niue, vakatikotiko i Niusiladi, na yacana o John Pule. O koya mai caka workshop ina university, io loma ni rua na macawa. Au sa rogoca, au sa via lako sara meu lai vakatataro i kea, meu lai via lai caka vuli, meu lai vuli va na tabana ya na art. Qai sega ni au lako, baleta ni au a gauna ya au sotava tu na dredre, au se caka suicide tale tiko ga, so na gauna au lako tu ga, au tauvolitaki tu ga vale vaya. Sa oti tu sara tu ga, vaka me sa vo ga na karua ni macawa, ni sa caka oti nona art workshop, sa karua tiko ni macawa. Sa qai au via ga vakila niu galala, au sa qai gole sobu i na university, va na Oceania Centre for Arts and Culture. Na gauna ya, a veituberi tiko va na Oceania Centre o Professor Epeli Hau'ofa. Au mani gole yani va nona office, keirau veivosaki. Au kerei koya ke rawa niu vakaitavi va na workshop. Qai tukuna o koya ni sa sega ni rawa niu vakaitavi. Baleta ni sa caka rawa tu na ka ya, tu sa painting makawa tu. Io, sa qai tukuna ga o koya, tarogi o koya dua na ka. Iko cava, iko, io, iko rawa ni drawing ga, iko rawa ni drawing. O koya, io, rawa niu drawing, au dau drawing. A kauta sara mai o koya e rua na tiki ni pepa levu, ko na drawing paper, ka lelevu sara vaqo, size lelevu. E rua, qai solia vei au. Mo, okay. Iko levu ira cakava tu ga ya, iko cakava i ke. Dua na teveli ga ya, sa qai au drawing tu kea. E rua na drawing ya, au drawing taka va na ink drawing, o koya ink drawing. Au sega ni vakayagataka kina na barasi, e dua na mataqali peni, ko dau biu va na ink qai drawing va na kena pepa ni drawing. Na rua na pepa ya, au sa qai mai oti na workshop, oti vata na rua na pepa ya. Na pepa drawing ya. Au nona raica ga sa marautaka sara ga o koya. Taleitaka sara ga o koya na ka au cakava. Sa qai taura o koya. Sa qai maroroya va dua na nona, na tiko na vanua era maroroi kina na pepa. Pepa drawing. Sa qai biuta i loma o koya, sa qai maroroya. Sa qai kerea o koya vei au. Vaka meu sa tekivu meu drawing, meu sa residency ka, artist residence. I've been actually also teaching art in some ways. Dau tiko na gauna au kacivi kina vaka au a tiko na university. Keitou dau solia tiko vale so na class lailai vei ira na dau lako mai. Era na unit ni ratou na School of Humanities mai Ra, tiko dua na unit. Era dau gole mai vei na Oceania Centre. Era dau mai vinakata me ra kila na cava na art, how art is practiced. Keitou dau vica na artist keitou dau digitaki me keitou lai solia gona so na vuli vei ira. Era na gone vuli qo. Na gauna noqu tiko kea au dau solia tiko gona so na vuli lailai vaya. Mai va na kila au a tiko kina. COVID-19. Vei au na gauna au fortunate tiko, au ni au sa tiko va na qele. Au vaqele. Au se bera niu vaqele. Se bera mai na COVID-19, au sa teitei rawa tiko mai. Au qai caka art tiko, volitaki art tiko valalai vaqo vaya. Io, na gauna yaco kina COVID, au a kalougata sara ni tu na qele. Au bula tiko gona mai va na iteitei. Au volitaka tiko so na ka au tea tu. Io, valailai. Loma ni COVID qo, valailai au a volitaka rawa kina e vica noqu art. E dina ni tasogo kece tiko na vuravura va na COVID, but e tiko na so na process vaka qo, sa qai oti ga qo na UN. O mai Geneva, ko ratou promote taka mai o ratou na ka ni international contest ni artist. Loma tiko ni COVID ya. Io, na promotion ya, ratou na competition ya, ratou vakauta kece va na yasa i vuravura me ra vakaitavi na dua na national rep me vakaitavi kina va na, during this crisis. So I was fortunate to be selected meu vakaitavi kina. So ya, au cakava tiko ga na art vata kei na noqu bula tiko ya. Au vinakata meu raica ke rawa ni da cakacaka vata na matanitu o Viti, na institution, na educational system, vata kei na NGO, vata kei so na veitabana lalai eso. Me da tou vaduria cake na art and cultural industry e Viti. Me rawa ni cici vakataucoko, vaka me dua na system, dua na process, me vaka tiko dua na, vaka, for example, ke meu solia dua na kena example qo, na educational system ni teaching, era na qasenivuli sa tu. Era vuli tiko ga mai na primary, sa ra gole sara na secondary, era lako sara va na institution ni teaching industry ni teaching, sa ra lako sara na veilesilesi va na veikoronivuli. Ena system. Sa qai tiko na matanitu era saumi kina na ka kece va. So, e black and white, e. Au vinakata me tou raica keitou na artist me keitou vaya e Viti. Io, ena gauna oqo na kena tatadra tiko. Na donumaki ira beka na se bera mai, me na rawa ni me yaco na gauna ya. Me tu taucoko kina na ka kece oqo me rawa ni tu vakatalavetaka kina na noda vanua lomani o Viti.